prochaine fois, j'aimerais ça que tu fasses un peu d'entraînement avant de venir. Va y souffler! Mais dis-les par exemple si tu veux pas, tu sais. Ouais, c'est ça. Ouais, puis on arrive par la droite, puis on fait un contre-courant à gauche, c'est ça? Let's go! Aí, DJ, agora sim é pra esculachar. Hey, mais hey, c'est pas dessus.